берыктон текстъёс бордысен ик радъяськиз, шуыны луоз, удмурт драматургия но. Басьтоно ке удмурт драматургиез, валамон, ну, в общем, вань 20-тӥ даурез учкиськомы ке, зэмос, йыг-йыг сылӥсь драматургъёсмы асьмелэн чиньыен лыдъямон. Мынам, дыр, одӥг киысьтым чиньыосы тырмоз, нимъёссэс вераса, и та удыс, драматургия, туннэ нуналозь тужгес но лябез, шуомы, оглом азинскон сюресын. Маин со герӟаськемын, ну, трос вераськыны луоз, ну, трос вань калыклэн но со озьы шуиськомы, значит, со тужгес но секытэз сыӵе дӥнь литератураын, диалог пыр, кыл пыр, вераськон пыр конфликт драматургической лэсьтыны яке ум быгатӥське, яке уг тодӥськы, маин со герӟаськемын. Вот именно мыным потэ, со герӟаськемын удмуртлыкен, ментальностен. Вот асьмеос генетически, может быть, ум тупаське та жанрлы. Туж мон юан пусъёс али пуктылӥсько, мон нокинэ нокыӵе янгыше уг уськытӥськы, мон со малпаськон ӧре мынам сыӵе. Со туж тунсыко. Комедия тросгес удмурт драматургиын. Малы ке шуоно, калыклэн серекъян культураез вань. И вот со серекъян культура, и калык учкись но комедие мынэ. О, ведь соин ик. Ну, трагедиосмы вань кӧня ке, шуомы, но со трагедия герӟаськем исторической сюжетъёсын, со тоже умой. А оглом сыӵе кыӵе ке но драматургической пьесаос, драма мед луоз, да, соосмы ӧжыт, в общем, ӧжыт. И та учыре выльысь юрттӥсь луыса асьме доры лыктэ, вуэ берыктон уж. Мар берыктӥське вылэм, тани мынам вань Казаньын, тани 1920-тӥ арын нимаз книгаен потэм Лев Толстойлэн «Аракы пӧзьтӥсь» комедиез. «Аракы пӧзьтӥсь». Берыктӥм Иван Яковлев нимаз книгаен. Валамон, аракы пӧзьтӥсь со алама. Валамон, татын но вот сыӵе дышетон: эн пӧзьты аракы, выль улон лыктэ шуыса, о ведь. Солэсь азьло Елабугаын нимаз книгаен потэ Толстойлэн ик пьесаез, ваньмыз со бордысь потэ, нимыз берыктэ Кузебай Герд. 40-тӥ аръёсы Островскийлэн пьесаосыз пото нимаз книгаен ини, «Ӵашйись» нимо книга потэ, «Гроза» озьы берыктэмын. Со потэ Ижкарын 1948-тӥ арын, отын ньыль пьесаез Островскийлэн, ваньзэ берыктэ Игнатий Гаврилов. Но туж тунсыко эшшо маиз, тани Сарапулын, 20-тӥ арын Сарапулын нимаз книгаен потэ Чеховлэн «Пинь ишкалтӥсь» пьесаез. Та пьеса нокинлы но тодмо ӧвӧл, ӟуч кылын но «Пинь ишкалтӥсь», стоматолог. Берыктэ Н. Степанов. Кин со Н. Степанов, мон туннэ нуналозь уг тодӥськы. Но со поттэмын нимаз книгаен Сарапулын. Вот сыӵе берыктэм вот пичи книгаос, кудъёсыз кытын ке но библиотекаосын эшшо кыллё, соосты шедьтыны но уг луы ни, соосты шедьтыны луэ на асьме йӧскалык библиотекаысь, краеведение отделысь, шуомы, конечно, Москваын Ленинской библиотекаын, но соос туж ӧжыт ини кылемын. Ваньмыз сыӵе сценкаос пото 20-тӥ, 30-тӥ аръёсы. «Милям колхоз примерной» нимын сценка поттэмын. Берыктэ Игнатий Гаврилов. Валамон, 30-тӥ, 31-тӥ арлы со туж интыяз. 20-тӥ арын Елабугаын ик нимысьтыз книгаен поттэ кыӵе ке но О. Михайловалэн. Асьмеос ум тодӥське, кин со О. Михайлова ӟуч. Со тоже вот сыӵе кыӵе ке но однодневка выллем, о ведь. «Ваня большевик» пьесаез. «Туала арын гуртын калыклэн улэмез сярысь шудон» шуыса берыктэ сое Герд, но поттэ Елабугаын 20-тӥ арын нимаз книгаен. Ижкарын 1930-тӥ арын потэ «Таза кидысъёс» пьеса. Авторез Дав В. Асьмеос сое ум тодӥське, кин со Дав В. Берыкто Медведев, Григорий Медведев но Филипп Кедров. «Таза кидысъёс». Мон уг тодӥськы, мар сярысь та пьеса, оригиналзэ но, берыктэмзэ но лыдӟеме ӧвӧл, но «Таза кидысъёс», мар ке но со выль улон сярысь, дыр, шуса малпасько. Вот куке мон шуисько О. Михайловаез но, В. Давез но, асьмеос ум тодӥське ӟуч литератураысь соос вал драматургъёс шуса. Мар сярысь вераськем потэ? Вот со вакытэ туж трос кылдо сыӵе произведениос, ӟучемес соосты однодневка шуо. Ведь вакытэз вал сыӵе, кин гадяз, кин быгатэ вал гожтыны «Мон раб ӧвӧл», со ассэ ни гадяз жуге вал, мон писатель шуса. Соин ик ӟуч литератураын но со выллем писательёс туж трос вал, кудъёсыз вот лэчыт ужпумъёслы сӥзем текстъёс гожъязы но сое литератураен лыдъязы. Вот и соосты берыкто вал, но соос калыке ӧз вӧлмылэ, соос литератураез ӧз узырмытэ номырин. Нош басьтоно ке вот зэмос классической драматургиез, шуомы, Гоголез ик, маиз берыктэмын, нырысьсэ сое берыктыны кутскизы 30-тӥ аръёсы. «Ревизор комедилэн» люкетъёсыз берыктэмын вал но печатламын вал дышетскон книгае 1931-тӥ арын, берыктӥз сое Михаил Тимашев. Берлогес, ньыль ар улыса, 1935-тӥ арын нимаз книгаен «Ревизор» комедиез удмурт кылын берыктыса поттӥз Игнатий Гаврилов. Мон сое лыдӟыны выри вал одӥг вакытэ, вот, «Ревизорез» удмурт кылын. Валамон, туж серемес со берыктэмын, малы ке шуоно, отын туж трос сыӵе ӟуч кылъёсыз, туж трос калькированной сыӵе предложениосыз, шуомы, вот, ӟучо-удмурто. И удмурт кылын ӟеч-ӟеч вераськись адями сое, в общем-то, серекъятэк лыдӟыны уз быгаты. Ваньмыз, мар берыктэмын 20-тӥ, 30-тӥ, 40-тӥ аръёсы, туннэ нуналысен учкыса, ляб берыктэмын. Соосты эскерыны луэ, мынам лыдӟись сямен соосты лыдӟеме уг луы. Мон соосты лыдӟисько эскерись сямен, тодосчи сямен. Малы ке шуоно, адӟыны луэ, кызьы кыл азинске, кызьы кыл воштӥське, кызьы берыктэм текстъёс вылын гожъясьёс дышетско гожъяськыны. Малы ке шуоно, куд-ог учыре со берыктэм текстъёс суро-пужо, удмурто-ӟучо гожтэмын. А кӧня ке улыса учкиськод ини но, со берыктӥсь ик уже чылк-чылк удмурт кылэ выже. Чаклай вал, кызьы берыктылэмын Пушкинлэн, шуомы, зарезен, мореен герӟаськем кылбуръёсыз. Но оглом учкыса потӥ вал, кызьы та кылсурет, зарезь кылсурет, пӧртэм вакытъёсы, пӧртэм кылбуръёсын. Туж тунсыко. Данил Майоров «Славное море, священный Байкал», со кылбурез со берыктэ 1924-тӥ арын, «Зарезь» шуыса берыктэ 24-тӥ арын. Нош 30-тӥ аръёсы Пушкинлэсь «Прощай, свободная стихия», «К морю» выллем кылбуръёссэ 30-тӥ аръёсы Клабуков Венглав Гавриловен берыкто но, «Лызмора» шуыса берыкъяло. Хотя 20-тӥ аръёсы зарезь кыл ини берыктэмын, шедьтэмын вал, шуомы, удмурт лексикаын но, о ведь. «Лызмора». 40-тӥ аръёсы но ваньмыз «Лызмора» шуыса берыктӥське. Нош 50-тӥ аръёсы Михаил Петров выльысь берыктэ «Зарезь» шуыса, и вот 50-тӥ арысен кутскыса со зарезь кыл кыле ини литературной, пыре литературной кылэ норма луыса. И 52-тӥ ар бере нокин но «Лызмора» шуыса ӧз ни берыкъя море кылэз ӟучысь удмуртэ. Озьы ик туж тунсыко степь кылэн, мон сое учкыса потӥ ог вакытэ, степь, степь шуыса уг я берыкъяло. Степь, царь, кылбуръёсты Пушкинысь ик, 20-тӥ, 30-тӥ, 40-тӥ аръёсы, 50-тӥ аръёсы гинэ степь кылэз кырал, нёжал шуыса берыкъяны кутско, и берлогес со кыл пыре литературной удмурт кылэ но норма луэ. И озьы ик царез 50-тӥ арысен кутскыса эксэй шуыны кутско. Вот царез нырысьсэ эксэй шуиз Сабитов, Гай Сабитов. И озьы ик Гай Сабитов государство кылэз элькун нырысьсэ шуэ. Яке чужбина кылэз мурт элькун шуыса гожъяны кутске. И туж тунсыко. Собере трос аръёсы, шуом, 60-тӥ, 70-тӥ аръёсы со кыл вунэмын кадь вал. Нош куке ини перестройка бере асьме шаерлы кулэ луиз вот нимысьтыз кунлык, и али асьме Удмурт Элькун, мыным потэ, со туж чебер кыл шедьтэмын. Вот Ногай Сабитов озьы берыгъяз ини 50-тӥ аръёсы. Вань удмурт гожъясьёсты басьтоно ке, 20-тӥ, 50-тӥ аръёсысь кин гожъяз, туж тунсыко тодмет шӧдӥське. Одӥг писатель но ӧй вал, кудӥз ӧз выры берыктон ужен. Одӥг писатель но ӧй вал, кудӥз ӧз выры журналистикаен. И вот сыӵе универсальной адямиос вал. Значит, писатель, журналист, берыктӥсь. И та учыр югдур, вот, культурологической тоже явление, сыӵе туж тунсыко, со тоже тыро-пыдо эскеремын ӧвӧл, маин со герӟаськемын вал. Одӥг ласянь, ну, валамон, Герд кадь адямиос котькытчы вутскыны тыршизы но, соос сыӵе зэмос югдытӥсьёс вал бере, соос вань удысъёсын асьсэды шедьтыны тыршизы. Но ведь мукетъёсыз-то гожъясьёс Герд кадь, шуом, дышетскемын но ӧй вал. Визьзыя но, талантсыя но Герд кадесь ӧй вал, шуом. Но соос одно ик вот вань со удысъёсын выризы. И туж тунсыко, даже 20-тӥ даурлэн кыкетӥ люкетаз но, басьтомы ке, шуомы, Флор Васильевез, Геннадий Красильниковез, даже Генрих Перевозчиковез, даже соос но ай ваньмыз но, даже Ар-Сергим но гожъяськыны кутскон вакытаз берыктӥсь но, журналист но, там веросчи но, шуомы, о ведь. Ну, туннэ нуналозь со туж тунсыко, котькуд литератураын озьы уг луы. Асьмелэн со ласянь вот туж аспӧртэмлыксэ мон шӧдӥсько. Берыктон удыс, ӟучысь удмуртэ берыктон уж сярысь, ну вот, 19-тӥ даурез кӧня ке асьмеос эскеримы но, 20-тӥ даурлэн шорвадьёсызяз вуимы. Валамон, та вераськонэз азьлантыны луоз 50-тӥ аръёсысен туннэ нуналозь. Туж тунсыко, отын вань, туннэ мон быгатӥсько вераны, асьмелэн вань егит зэмос берыктӥсьёсмы, кудъёсыз пӧлы мон тани пыртӥсько, шуомы, Сергей Матвеевез, Анастасия Шумиловаез, Пётр Захаров но, Вячеслав Ар-Серги но мукетъёссэ, и, шуомы, вот учкыны луоз куд-ог кылбуръёс, Пушкинлэсь ик берыктэм кылбуръёсты. Туж тунсыко тани, «Я помню чудное мгновенье», тямыс вариантэн удмурт кылын вань. Нырысез вариант 37-тӥ арын В. Будин, и тун берлоез 208-тӥ аръёсы берыктэмын егит пиналъёсын. Вот туж тунсыко со пӧртэм вариантъёсты учкыны. Проблема переводной множественности, со тае шуо тодос удысын, и со туж тунсыко, нимаз вераськон. Яке Пушкинлэн эротической кылбуръёсыз, эросэн герӟаськем кылбуръёсыз, соос туж тунсыко берыктэмын Матвеевен. Мыным потэ, солэсь умой, Матвеевлэсь умой нокин но сое уз ни берыкты. Просто вот классической, сыӵе ӟеч удмурт кылын чебер берыктэм текстъёс. И куке мон лыдӟись, мон ведь оригиналзэ но тодӥсько, мон Пушкинэз ӟуч кылын лыдӟисько, мон лыдӟисько берыктэм текстэз, и кыкезлэсь ик мон одӥг кадь басьтӥсько эстетической впечатление. И куке вот лыдӟисьлэн со басьтэм мылкыдъёсыз тупало, со возьматэ берыктэм текстлэсь самой ӟечлыко, вылӥ ӟечлыко луэмзэ.